Эрик біз үшін тағдырдың баға жетпес сыйы. Бізге бұйырған бақ. Қазақ баласын асырап алу арқылы біз де Қазақстанның бір бөлігіне айналдық. Біз де қазақ болдық. Эрик біздің мектепке келесі ап өзінің Қазақстаннан екенін бәріне жариялады, байқалып тұрады. Ол қазақ екенін мақтан тұтады. Шетелдегі қазақ балалары. Биологиялық ата-анасы туралы сұрады. Біз еш нәрсе білмейміз. Неге мен тастап кеттіңдер деп сұрамауым үшін нақты аты-жөндерін қалдырмаған шығар. Бүгін мен Қазақстанға келемін.